Sinarita ni Jesus dati apangarig kadagiti adalan na, mayarig to ti pagaryan ti langit iti maysa a tao nga agbiyahe. Inayaban na dagiti adipan na ket intalek na kadakwada ti sanikwana. Inikkan na ti maysa iti 5,000 a pesos, ti maikadwa 2,000, ket ti maikatlo 1,000. Kas mayan natop ti kabailan ti tunggal maysa. Kalpasan na nagbiyahen. Ti adipen nga imawat iti 5,000 a pesos, pinagkomersyo na adagos ti inawat na, ket nakaganansya iti 5,000. Kastamet ti inaramid ti adipen nga imawat iti 2,000 a pesos. Ngem ti adipen nga imawat iti 1,000 a pesos, napannain kali ti kwarta ti apo na. Kalpasan tinabayag a tiyempo simmang pet ti among dagiti adipen, ket nakikwenta kadakwada. Napanken kwa na day dinaikkan iti 5,000 a pesos, ket inyawat na ti 10,000. Apo kinunana inikkan nak idi ti 5,000 a pesos, ket adtoy pay ti 5,000 a naganansyak. Nasayaat ti inaramid mo na imbag, ken mapagtalkan nga adipen, kinuna ti among na. Gapo ta napagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanin kanto iti adado. O may ka makipagragsak kanyak. Napanmet day di adipen nakaawat iti 2,000 a pesos, ket kinunana. Apo inikkan nak idi ti 2,000 a pesos, ket adtoy pay ti 2,000 a naganansyak. Kinuna ti among na nasaya at ti inaramid mo, na imbag ken mapagtalkan nga adipen. Gapo ta napagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanen kanto iti ado. Sumrek ka ang makipagragsak kanyak. Kalpasan na napanmet day di adipen anaikkan iti 1,000 a pesos. Apo ammok ana istrikto ka kinunana. Agburas ka iti di mo minulaan, ket agani ka iti di mo rinaipan. Nagbutengak iso nga inkalik ti kwarta nga inted mo, ni isublikon ti kukwam. Kinuna ti among na dakes ka nga adipen, sadot ammom lang aruden nga agburasak iti jak minulaan, ken agani ak iti jak rinaipan. Indepositom kuma ti bangko ti inted ko, tapno itata simmang petakon, isublim agraman ti na. Kinuna dagiti dadduma alain yung orod ti kwarta nga adda kenkwana, ket iti diyo iti adipen nga addaan 10,000. Taad adun to ti maited iti addaan, ken agsubsobraan. Ngem ti awanan uray pay ti basit nga adda kenkwana maikkat to. Dayto ket daytoy awan sirserbina nga adipen, ipurwakyo iti kasipngetan, agsangit ken agnaritnget to sadyay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi Lunes, Martes, nag-reunion kami ijay Bayanoy Babiskaya, di Villa Verde. Da kami di batsmi nga nag-graduate iti theology, 20 kami amin. May sa akadakkelan kadagiti nag-graduate iti theology, tadda pay ag-graduate nga duduwa, taltalo, limlima, nada 10 dakkelan. Ke 20 kami, aging gatatta, may sa 17 years, dagiti daddo mga papadin, ag 17 kami maten, adda may sangahan nga naordenan. Kagapo na nag-reunion kami, addamot siyam kami a papadi. Kadijay host ijay nga parokya, gapo ta director ti school, apan na kami pinagbasketball, nagtatayag nga ubing nga nagkukutong, da kami mat nagbabatid nga bubutsyog nga aglagto-lagto. Ay apo, dandani kami ng abak. Dandani laeng. Nalaingak mat ati basketball nga ta, hindi pa nawon ti tugi, ngam tata panawon ti Jollibee akaawan. Hindi pa nagtutugi, so nalaingak ngam tata awanan, hindi tiyempo muno nga kunada. Dandani na kam ng abak, dandani laeng. Hindi nalpas ti basketball, nagmayat-mat ko na dagitay tattao ijeng agbuy-buya kada tayo. Apo, i-shout out na kami mat
Mga taga Villa Verde, han tayo mabalin di shout out ha mga vlog daytoy kun nakmadla kablaawan tayo ida taga Villa Verde kada taga entero nga no Babiskaya ta adu ti umay mayat maki picture ka makabasketballak pa no datag picture ti obrak. Sajak kayat nga makita dak ti personal apaya amin nga kunada nagwapo ka ijay TV. Makapelo mat niya. Kaya nagayayam kami, idikwan, na sprint man dato yung tanohan, nakagayayam sumakit, ay matukol, si makit dato yung tumeng ko. Kasi kamang mo ti 81 kilos, mga itartaray mo, di kag tukol ta sa kamutan. Kaya talaga lumakay pa din. Hindi sumangpot kami, ti kabigatan na ti Miyerkules, at da nagururay ditoy, nga taga Pangasinan dangam dada di Australia, dagiti buy-buya mutlaan. Kahabang agururay data mabayaga ka sumangpat ta rimwarak. Jay may lalaki, nagkano ija katrena, ja kamuno kas ano nga nag. Adda mo edad na sakit kano dati kanigid nga saka na kanawan. Kinayaban dati mangilot ito'y parokya. Inililot na habang nga urayon na. Hindi ko si mangpet ako, nagpapatang kami, nagpakadadan, kunakin di mangilot. Oy, apo kagawad nga naabak, konakta naabak nga kagawad nga ron ka. Apa imbagam ka no nga hanggang agilotan no naabak ka, kuno ko hamot apo, kunana. Ilutin man ti sakak na sakit, inilot na. Haan nga orat apo hanggang naligos, nabugbuglaeng daytoy lasag, kunana. Nagbiit, inilot na, namayatin apo, basta mo bugbugwan. Kung nakapin, naglaing lakad dagiti nga mangilotan niya. Amuyo mangilot. Haan, wanor siya akijak ammo, talugading DJ talent DJ. Nga haan nga amin, kabailan na ti agilot, haan? No apay mo't nga, dapay diti may isang ubing ijiban na yuyo, no diti pailot ko datoy ko nagtenten ni sakiri, dito apo ti urat ni, masurutan na jinas, apay naglaing dagito yung kahanda mo inadal, no daduma ka naiyanak da akas jay, katalugading aday jay, agilot nga mo nga handa mo't inadal, no daduma ka, kasla natural nga umay talugading talent kumadayjay niya kanagbiit idi kon mayaten di saka kun agpay jak pay maingato idi nalpasa ka idi kon kumayaten ka talent dayjay timot makaparurod nga dengdenggenan aka dayjay nablo ko majikan nigid nga imam ka ti iloten na kajikan nawan luma jak maawatan mo dayjay adda kas di kan nga mangilot di amo pay. Iso nga no, kayat naka kumanga tiri-tirin tatinggad mo, ni katugangam tiri-tirin na si kati agsakit, diya mo no, kaya na, kaya nat kas jay. Ngam talent, naduma-duma, at talento, talugading talent, kung nanangamin ti English, talent. Ti talent, mabalin nga talent mo dayta, inborn, diya mo no, talent mo no, inadal mo. Na may mayat ti talugading mas general. Inborn, wano inadal mo, wano skills mo, na may mayat ti panakaawat tayo, no Ilocano tayo, talugading mo data. Ti talugading, talent mabalin pa'y nga kababalin, di attitude, di karakter, mabalin pa'y at talugading mo. No Ilocano ti pag sa sarit. No talent, ki skills la, kasla para kanyak, no talent, skills la, no talugading, mabalin pa'y dagiti kababalin. Kada tayo, adda na duma-duma, at alugading titunggal maysa kada tayo. Unique titunggal maysa. Haan nga mabaling nga damay maysa, adda aming kanya na ti amin nga talugading kada talento, haan. Na duma-duma. Dahiti umuna nga maibasa. Nagdagsan mo't. Siguro, dahiti nang surat ti libro ti Proverbio, battled husband siguro datoy. Napayaan niya ti kunana, nagrigat kit din ti sumapol, iti awan pagkurangan na nga asawa a babae. Laman, battered husband siguro da ito niya. Anya inya ko na tayo, ti babae nga awan pagkurangan na. Anya ko madajay, ti babae nga nalambing, napagmahal, napakumbaba, hanga agun uni, maawatan na ka, uray no, nabartek ka, punpunasan na ka, nya pangawag yun nga asawa, guni-gunihan, tawan dadto'y lubong. Iso nga ti proverbio, no kumano Pilipino nangaramid ko na ko masiguro,
Nagrigat ki din ti sumapol ti asawa nga babae nga guni-guni. Kunana ko masiguro datoy. Apay nga kasya ti imbaga na. Uwan nga min kakabsat. Uray di jay kinapakumbaba. Talugading day jay. Haan nga amin a tao kabailan na ti agpakumbaba. At dadagitayhan nga agununi nga agpayso, uray maditi aramidam kanya nang hanga agununi ngam di puso na, agburburong ko datay lumablaban. Talugading laeng ti kinapakumbaba. Ti kinaman nagtepel nga agsao. Ay apo, ang dagita, uray isiper mo, rumwar. Talugading dayjay. Ang kita nyo di agasawa. No, jay ori nagkamali di lalaki no ang agun-uni di babae. Sagot talugading dayjay. Tahang nga amin kabailan na dayjay. Nagado at talugading at danalaing ti music. Kitaan nyo dagitay daduma. Di dapay agrig-grigat natural di kantada. Siyak mo naturalen ano damay sa nga tubay to na naibusan na ka. Bagik tamay ken Uri ka sano pa ng pilit ko madi. Ada pamilya nga naglalaing da. Ada naglaing ti arts. Damay sa nga padi, nalaing nga rod nga agdiko-dekorar kada no agtangad-tangad den ammumon ada mga taikabit mon nagjakpe kabailan na panunutan dagay kabailan na nga aramiden. Talent day talugading dayay. Adda nalaing ti luglugan mikmekaniko anda mo inadal ngam no apay nga pagamuan ta amuna adda mo daytay nalaing nga agdrive piman ngam agkura-kuragrag jilugan nan matintin nagtarwangan na hanapay awang pay bibibiyang natahan na nga rod nga talugading met. Nagadto ti talugading tayo. Adda dagitay dadduma nga makita dalaeng kumadye kwa karpentero nakita na laeng jekwan amunan ti pamayan na. Kanya-kanyang talent, kanya-kanyang talugading. Awan ti may-maysa nga iso na amin tinalaing. At damo dagitay nakabuteng nga talent. Talugading anya dagijay. Uri kas ano pa nang idulin mo ta kwartam kas ano kinaulbod mo mautang na. Alaman anela intong kinsinas talaga alas 8 ti bigat addanton. Di mo maibos ti kinsinas. Talent dayjay. Gagasa makaya na kang utangan ura iyulbud mo. Adda kas di nga tao. Diyak amupay. Hangko nga talent ti managsulisit. Kala mabainak. Andiyak unay nga hanak nga mga mangibaga. Iyagyo latan hangko nga talent. Adda dagiti kas di nga tattao nga apo nagmaya ti panangalan na kanyam. Nakadekdeket tari na yun no umututang. Into na kautang hangkay agkitkitan. Addamot kasya jamo no talent dayjay ngem addamo dagiti nakabuteng nga talent. Di ma dapat daytay talent nga no kasangsangom wow santo. Tuntim malikod nga ay kang kanan na talikod mo. Adda talent mo siguro dayjay ngem dakes ang talento dayjay. Nagmayat ka sarsaritam ko kasla santo. Tun nakatilikod ka kasla mo demonyo. Ngayon nakabutang nga talent. Nakabutang nga talent. Kawan, at dali na duma, italak mo tabagim, iburay mo kanya na, iserve mo kanya na, itid mo kanya na, ay tiliklikodam, ay lamlamutin na ka. Diyak amo na special talent dayjay. At dapat dagita special talent dito, dagita dito'y parokya. Ginadamag na jimaysa, nadamag na jimaysa, pinagsasaib na nabuunan. Nakamaymayat ti panangipadamag na talent mo dayjay nga madi. Ala na dumaduma nga talento kakabsat. Kati ko na na-expectaren na dito ibanghelyo tayo ta parable of the talents nga rod daytoy inikan na pangarig 5,000, 3,000, 9,000. In komersyon na 5,000 naganak, another 5,000, another 2,000. DJ naikanti 1,000 ingkali na. 1,000 sana insubli awan anak na. Kanya ti bagbaga na ditoy naduma-duma ti talento tayo. Ti ekspektaren ti nangitid day ta talento agbunga madubli pay. No madublin, no maiburay mo day ta talento manyati kunana ka, sumrek ka, makipagragsak ka kanyak,
nasayaat ken mapagtalkan nga adipen kunana. Iso nga to data talentom no sa ammo nga iburburay anya ti kunana dakes sadot kunana ni nagdagsen. Dakes ken sadot nga adipen iso nga no haammo nga iburay data adda kanyam ay ke dakes. No naparaburang ka iti talento nga agkanta iburay mo. No naparaburang ka iti talento nga agkarpintero wenno anyaman itulong mo. No naparaburang ka da talugading mo nga naparaburang nga nalaing nga agnegosyo, dakdakkel basit dijay kitam, ibiburay mo agmultiply amom di may sa atulungam aganak to ti ado. Di may sa nga tao nga mapasayaat mo aganak to ti ado. No naparaburang ka iyarayat mo. Adda mo dagiti ti talento da ay apo rin nabii nga mabartek ngem pulos nga han nga gumasto. Adda kas jay apo naglaing ti angot na ti inuman ngem pulos nga hang nga agiburay. Numnum mo ti pidot na pulutan hang nga duwa nga ramay talagang patayaken na kas tane. Isok ko na no kas jayang ka ikanyo ti inna po yan ko nami adda pay na minsan. Adda may sa nga ayan ti babarkada mi. Nalaing nga rod nga pumulutan. Gapota muda nga umay, tingkas ta dagay nagloto, inggas-gasang da. Ikantay man tinagado nga sili ta barbaring no kwan. Ay naggapugayam ti kalingga, apag sangpot na dayta sinalo nan ta pulutan, naibusan da. Adda garod nga kay kaya na. Amen. Katalento, no daddo madya mo ano talentom dayjay, nga sumata. Dayjay may sa dayjay no kumano daytay ammom no anya day kasla adda pay daytay talento nga maangot na nadda kwartam. Hindi mat? Nadda kwartam ko, wow, nagamuking ka. Inton iso ti adda kwarta na polos dimpay makita. Talent nga ta dayjay amo umaangot ti kwarta. Hala, ang kakasdya nga tamo ti talento nga ibagbagana nagado. Ti ibagbagana ditoy, no anya di talugading nga addaking ka, agraman sa nikwa, iburay mo. Da kayo nga addaan, itulong nyo. No nakaadado ta sapatos mo, ipadawat mo, samon tumulagamin ipadawatan no, ala agkulkulat-latan. Nay, sapatos mo kumare, ipagkat mo to ta hills nan a. Nyala, ganas mo nga mangteden. At dadadjay, haan. Amom, di may sa atulungam, agbunga iti ado. Di may sa nga maiyarayat mo, agbunga iti ado. Ngum natabagbagim tikit kitaam ay narigat dayta. Anya ti kunana sadot ken dakes ka kunana. No hammo nga pagbungaan no anya di talugading mo iburay mo pampanunutag anya nga tati talugading nga adda kadatay amin nga may maysa adda kanyam adda kanyak adda kanyatay amin anya nga taday jay no kina Kristiyano kunak ka hammo nga amin ti maysa siguro nga kapintasan nga pampanunutan tayo ti talugading nga kung kuna tayo ka jipan nakaammo kini Apo Dios. Sabali ti kina Kristiyano ken pan nakaammo ni Apo Dios nya. Oh, karing kay pay. Sabali ti kina Kristiyano ken pan nakaammo kini Apo Dios. Taadda dagitay tattao Kristiyano dawon na bunyagan da. Agnobnobena. Agnobena ken Kristo nga ari, agpatulong kini Apo Santa Maria, ngem di panangammo kini Apo Dios, handa nga ammo. Adayo di jay puso da kini Apo Dios. Sabali di pan nakaammo, tano amamom ni Apo Dios, no amamom ni Apo Jesusen, ti pakakitaan ti pamatim dayta aramid mo. Haan nga di jay iyo umay mo, agkurang. O rekot ko na mo, huwag Kristiyano ak, nabunyagan ak mo, Father, nagkumunyon ak pa'y, nagkasar kami mga agasawa, awang problema dayta, ado ti debosyon mi, Father, awang problema dayta. Titalugading, titalugading, no Kristiyano ka, amom ni Apo Diyos. Anya kasanot pa nangammo kini Apo Diyos, babaan ti aramid. No nagkamali, ta partner mo,
No nagkamalita ka arubam, katrabahwam, kabailam pakawanan, sika ti perfect example ti kina man nakawan ti Diyos. Ni Apo Diyos mamakawan, haan? Oh! Ni Apo Diyos mamakawan. Kano datalugading mo nga mamakawan ta amom ni Apo Isus, sika ti perfect example, kapintasan a pagtuladan, ti kinaman nakawan ni Apo Diyos. Tahaan nga amin kabailan na mamakawan. No kayam ti agpakumbaba, bunga ti pamatim, dayta, amom ni Apo Diyos. No makitkitam ti pagkurangan dagiti kakabsat mo, dagiti kasapulan ti kakabsat mo, uray haanda daw dawaten ka itultulong mo, gapot amom ni Apo Diyos. Perfect example ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Iso nga no, anya nga tatitalugading nga adda kada tayo, kung natayo nga taka, iso day pan nakaamukin ni Apo Diyos. Katingitingan tayo. Manuti matulungam. Tatay nga duming lawas. Ti umay nga lawas. Manuti natulungam. Manuti nakari na ti ayat mo talugading dayta. No daytay di katrabahwam, kaarubam, kapamilyam, kamariri nadang adda ni Apo Diyos king ka, mananamda. Talugading dayta, tasaan nga amin uray Kristiyano, haan nga amin amuda ni Apo Diyos. Haan nga amin pakakitaan kin ni Apo Diyos. Awan ti excuse. Iso nga dahi ati talugading ko mga adda kada tayo, kano amom ni Apo Isos, ti saludsudem, agbungbunga. No amom ni Apo Diyos, no sidag ka kengkwana, mariri na, daji bunga na. Ngam no tila pampanunutom ka bagbagim, uray managkararag ka, even in your prayer ka, selfish mo laeng managing bubukod, uray di kararag mo, haam mo pa'y nga pudno nga amo ni Apo Diyos, uray Kristiyano. Kada ito iti awis na kakabsat, anya ti kunana kadagiti may agbunga, dagiti talugading adda kadakwada, umay ka kanyak, nasayaat, naimbag, mapagtalkan nga, adipen. No anja di adda kanya na umad adun tupay. No hammo nga aramaten dayta nga talugading nga kaadda pan nakaamom kini Apo Hesus uray di basit mapukaw pay. Dayta ting karinan nya uray di basit mapukaw pay. Kuno saan nga agbungbong nga tatalugading ented ti Dios king ka anya ti kunana repeten nyo ipurwakyo agnaret-nget to. Kasayang akakabsat Dinominggo ka nga umay, agsakripisyo aka nayon, uwan ragragsakam ti makimisa, ngampudpud no kading amom ni Apo Hesus, pudpud no kading adda ti Diyos king ka, mariri na kadidagiti kakabsat mo, kayam ti mamakawan, agpakumbaba, agserbi asipupudno, agayat nga awan ti pilpilyon na, makilangan nga awan panagin kuko na, haan nga dahi tinasaya at ti sangon-sango, ngam ti liklikodan ka demonyo ay haan ako ma narigat aday nga aramid katatta awis na kada tayo pagbungaen tay laeng di kaadda ni Apo Dios iti puso tayo paganaken tay laeng di kaadda ni Apo Dios iti puso tayo no maaramid tayo dayta anya ti kunana umay ka kanyak kunana makipagragsak mapagtalkan nasayaat nga adipen dayjay kumama ati tarigagayan tayo nga agkungko na nga maawagan nga anak ni Kristo.